Kardom Karbi Anglong kadokave neli YouTube channel along video nangkelangdunver arat aphan aphrangsi nanglitum aphan kardom pajir-iklo. Pini a-video kosonji ma ke nanglitum thumbnail lapen title along kelang mesi chini-ikdetpo. Lasi a-video le pangcheng philonang. Karbi along aman kethenei pulote kopilo? Poho. Hako pen ta ilitum poho aphan man pengpipik. Athe lake Karbi akhei atum aser aphutuplo. Lasi hako ahut ke man peng kipi thepik. Lasi halaso ahut pinso pulote poho chiphungvek. Athe ha Arnam akai ahut pensi Karbi atum ke poho nangkachiphung. Lasi poho aphan man pengpi nangji. Sita non ave kimi atum poho aphan man pengpipedet ason. Jasemet so-arlo atum. Penang an so-arlo atum aphan poho pen aning kachepher thekdun longlo. Poho lake so-arlo atum aning along kachepher nangji ahormu kali. Lake sopinso atum aphu along kachiphung nangji ahormu. So-arlo atum ta aning along kachepherji ahormu ke jir-ik dolo. Lasi jir-ik pen le cheper-iknon. Poho pen abang ke cheper-ik-edetsi akemeji. So-arlo atum aning along kachepher nangji ke jir-ik helo. Kopisi sopinso apoho pen le aning along kachepher nangjilang. So-arlo atum jongsi poho pen aning cheper ronglo pulote sopinso atum ke kopisi aphu along kachiphungjilang. Jir-ik ma. Poho pulo tangte lake netum sopinso atum aser aphutuplo. Lasi so-arlo atum ta poho aphan man pengpi nangji. Itum Karbi atum ke poho kenangji adim dopik. Lasonsi adam asar, chojun choku lapen kaprek kaprek adim dolang. Kethe keding aphan sitame poho pensi archo nangvek. Lasi Karbi Anglong animsopimar atum poho aphan man peng kipi charlitha. Poho pen abang ke cheper-ik ta vare nangnelo. Athe poho ke ilitum Karbi atum along man peng kethenei ahormulo. Pini a-video abang ke la-an chotlo. Labangso video along kechokche kelele an ke nanglitum sengdi apon pusi ningthelo. Lapen ison alam, labangso alam ko-an ta ahok le ne neli ta chinine. So-arlo atum man pengle do pusitame poho pen abang ke so-arlo aphan archo pon longle do pu alam ko-an ta ahok ne. Nanglitum comments along tokra than pachini-iktha. Tangte pini a-video abang ke la-an si kangton-iklo. Mo next video along le puthot chetong umthulonang. Dome thakme kadokave ta.